Azul. Bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ɣer umbaddal n wawal i d-yellan gar-i akked yiwen umi qqaren Ɛebderreḥman ɣef temsalt n blocage isleɣmayen, gar-asen asleɣmay n la JSK Zelfani akked kra n yemyuraren diɣen, Derraǧi, Alṭubal, ur ẓriɣ ara anwa nniḍen, ttuɣ isem-is. Newwi-d awal ɣef wayakini, nniɣ-d nekkini, nniɣ-as nekkini tɛeǧbeɣ acuɣef Franck Dumas yeqqim dakini, xas yella-d le Covid, ur iruḥ ara wanda nniḍen. Donc yeqqim deg umkan, melmi tuḥwaǧ terbaɛt-ines CRB, atan yuɣal ɣer leqdic sans problème. I lweqt ideg isleɣmayen nniḍen, am isen-wwin l'avion-wat, akken l'USMA, bac ad ten-id-awin, ad d-awin imyuraren-nsen, et encore, nutni nesɛa des explications acceptables, c'est de nouveaux engagements. Ma d nekkni, ruḥen ar Tunes, Libya, donc tura mi ara d-uɣalen, d aɛekkur d ameqqran i d-ḥeṣlen, ratin le stage n Uqbu, ad ratin le stage n Mustɣanem, donc nruḥ ad d-nawi ɣef wayakini. Ɛebderreḥman iruḥ-d, yewwi-d amek yettwali tilufa netta, xas yeɛni les arguments-ines nekkni ur ten-qbileɣ ara, personnellement, ur ttɛeddayen ara, c'est pas normal, nekk ɣur-i, normalement, ad teddunt tlufa akken ddant, di CRB ara ddunt, i la JSK ara ddunt, i l'USMA, isleɣmayen ad qqimen dakini, puisque ttwaxellaṣen i wayakini. Ǧǧiɣ-t, malgré ça, niqal llant-d akkenni des frictions, c'est un débat, donc ad d-iniɣ, zemreɣ ad as-iniɣ ḥbes, nekkini ad d-kecmeɣ deg wawal, neɣ netta ad d-yekcem deg wawal, maɛlic, mi ǧǧiɣ-t yehder, armi ifuk, imi mačči armi ifuk, mi t-walaɣ yettezzi, yeẓẓad, il donne des arguments, ils n'ont rien à voir avec l'engagement d'un entraîneur avec un club. Nniɣ-as tura dayen, donc tanemmirt-ik, ad nɛeddi ar wiyiḍ, yessegra-d s yir awal, ad s-id-teslem, nekk ɣur-i d yir awal, ticki yiwen ad iruḥ ad yettcukku deg wayeḍ, ama d nekk, ama d wiyiḍ, ad ak-yini ur tḥemmleḍ ara ṣṣeḥ, takini xaṭi, takini d lmunker i yexdem Ɛebderreḥman à mon égard. Bɣiɣ ad nɛiwed ad s-id-nsel, u ad tt-nexdem s une vidéo, bac wid i d-yettekkin yid-neɣ, ma yehda-ken Rebbi, imi ara d-tessiwlem, ma yella win yiwen ur s-yeɛǧib ara la manière amek i ttmuddiriɣ neɣ ayennat, d ccɣel-is, il tire les conclusions nécessaires, mais ur d-yettruḥ ara ad d-yeqqar yir awal, u surtout ad yehder ayama yeɛna, ayama yeɛya, umbeɛd ad d-isegri yir awal, winna c'est anormal, ur yettwaqbal ara winna. Tanemmirt-nwen, ad d-nsel d acu i d-yenna Ɛebderreḥman, d acu i d-nniɣ, amek i tfuk temsalt. Tanemmirt. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Xir a Dda Muḥend. Axir, anwa i d-yessawalen, lɛeslama? Ɛebderreḥman si Lpari. Ɛebderreḥman si Lpari, lɛeslama-k a Ɛebderreḥman. Ça va? Akka islem Rebbi, ça va, i kunwi, labas? Ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Lḥemdullah, kan. Sliɣ-ak theddreḍ, acuɣer i iruḥ Zelfani, acuɣer i iruḥ wihina, donc je t'ai appelé, yak. Non. Ilaq tenniḍ daɣen acuɣer i iruḥ wina n Tunes, wina n Sṭif. Win n Sṭif daɣen iruḥ. Acuɣef ara ruḥen? Acuɣer ara ruḥen? Parce que même dayi le Real Madrid, il y a des joueurs i iruḥen ar tmura-nsen. Mais zemren ad d-uɣalen rapidement, qqlen-d. Parce que dayini, ils ont démarré rapidement. Deg tmurt-nneɣ ar tura ur tefra ara. Ma d uraren, tturaren ara. Mais ḥwaǧen-ten tura, ḥwaǧen-ten leurs équipes, ils sont bloqués un peu partout. Acuɣef ur qqimen ara? Acuɣef ur qqimen ara? Parce que leur famille, netta, wid teqqareḍ Dumas, yesɛa tameṭṭut-is dayi, samḥ-iyi tura, samḥ-iyi. Ɛǧeb d hedṛa. Samḥ-iyi, ad k-d-hedṛeɣ tura. Acuɣer ur k-d-qqareɣ? Ad k-d-hedṛeɣ. Mais ad k-id-rreɣ nekki la question que j'ai posée. Tura ad iyi-d-tiniḍ. Poser la question, il faut. Ah, Dda Muḥend. Ad k-id-rreɣ. Ad k-id-rreɣ. Ah, non, mais eǧǧ-iyi ad k-sfehmeɣ nekk acuɣer. Dumas, Dumas, ila tafamilt-is attan da. Ila sa famille dayi. Widak d yesɛan dderya am les joueurs. am l'entraîneur sɛan dderya. I umbeɛd? Allô? Ihi, umbeɛd? Sɛan dderya, automatiquement, 7 mois neɣ 6 mois, tiɣimit ara qqimen, ça a duré, ad iruḥ ar tmurt-is. C'est automatique. C'est tout le monde qui... Mais c'est pas normal. Ah oui. A Rachid, a Rachid, a Rachid. C'est pas normal. Yiwen t'engagé. Yiwen t'engagé. T'engagé bac ad yexdem yid-k dakini. Ad d-yawi tawacult-is ar dakini. Ḥsab tarbaɛt ur tettṛaǧu ara ad icudd ar la famille-ines dihna. Ad d-tawi tawacult-is ma yella theyyaḍ-as-d akk tous les nécessaires n daglas i netta. Ah, bah, tura teẓriḍ kečč ma sehlen-as daki neɣ ur sehlen ara. Imi tettdafaɛeḍ l'indéfendable. Ils sont payés, ils sont engagés pour faire un travail. Sur une année, sur 2 années, sur une année, من غير les périodes des vacances, lweqt n lxedma, il reste ici. Ur yettbuǧi ara. Ma yebɣa, ur xeddmen ara a Dda Muḥend. Ils étaient en, ur xeddmen ara. Ḥebsen akk. Tout le monde a arrêté le travail. Non, xeddmen. Ur xeddmen ara. L'entraînement en individuel, ils vont les suivre en individuel. Non, zemreḍ ara tu suis, c'est interdit. C'est interdit. Mais zemren ad ten-tebɛen en individuel. Ah, lḥukuma itbeɛ-iten, ttabaɛen-ten, nuni ttabaɛen-ten sur le téléphone, heddren-asen, ttaken-asen akken i yella akken dayni, sliɣ-as-d ar widak akken deg Fransa, parce que widak iruḥen en Brésil, iruḥen ar Brésil, c'est très loin, les familles-nsen merra dagi deg Lpari ttɛicen, akk-nsen, am tmeṭṭut-is, am arraw-is, am baba-s, am yemma-s, la majorité ttɛicen da, yid-sen. Ur ruḥen ara. Mais anda nayeḍ, les autres équipes, ad ddmeḍ Barça, ad ddmeḍ le Real Madrid, ad ddmeḍ Liverpool, ad ddmeḍ wid i yesɛan armawsen, ruḥen. C'est après d-qqlen. Qqlen-d, asmi s-nnan ad teqqlem ass flan, qqlen-d. Mais ad tezmer, non, mačči d défendre-t-id, mais c'est juste, mačči ur ttdéfendre ara yiwen nekkini, c'est d lqanun. Aql-aɣ akk d ayinni. Aql-aɣ deg Fransa, d ixeddamen, mais fkan-ak-d ccher, fkan 2 mois, la wid i iruḥen ar tmura-nsen. Imi k-iqqar tura wida, axaṭer entre, win i d-iqqar ak la sécurité sociale, entre un arrêt de travail, une maladie, maladie, fkan-ak un arrêt de travail, win qui est contrôlé par la sécurité sociale, c'est autre chose. Entre ayen i d-tefka lḥukuma, le chômage partiel, c'est autre chose. Ur yessexlaṭ ara ssid-nni. Xaṭer ma akken la sécurité sociale, c'est normal. Aql-aɣ tura nessen lɛibad dayini, ffɣen invalidité, kksen-aɣ-ten deg tmurt iblisi, deg tmurt. Ur sfaqen ara, iffeɣ invalidité dayini. Yesɛa une invalidité de 80% dayi. Yernu mazal-it d axeddam akka aya. D acu yesɛa le droit ad yexdem, nombre d'heures-nni, ixeddem juste, mais tura, puisque tura ttaken, ils ont, ilaq ad kecmen, c'est-à-dire tura ilaq ad as-fken l'autorisation, c'est l'État, entre le gouvernement et le gouvernement, am widak yellan da, am widak yellan dinna, lɛibad, par exemple, il y a des, fawal ad yili Tunsi dayi, ad s-fken l'autorisation, ad s-fken l'autorisation ad yekcem. Win yellan dinna, ad s-fken l'autorisation ad yekcem. Surtout nekkni, Tunes, Lezzayer, d acu, yiwen wass ad tkecmeḍ s ṭumubil. C'est pas la peine akk l'avion, on n'a pas besoin d'avion. Ad s-fken kan l'autorisation, le ministre des Affaires étrangères, ad s-d-yefk l'autorisation avec le ministre des Affaires étrangères n dinna, d Mranji, ad s-d-fken l'autorisation ad tkecmeḍ s ṭumubil. Yesɛan ara même pas cciɛa n ṭumubil, yezmer ad t-id-yawi yiwen ama la frontière, wayeḍ ad d-kecmen ad t-id-yerr. Tanemmirt-ik, kan. Ur tettḥibbiḍ ara, ur tettḥibbiḍ ara kečč waqila ad ihder ṣṣeḥ. Non. A Dda Muḥend, ur ttezziɣ ara, fehmeɣ, non, non, fehmeɣ-k mliḥ. Ur tettḥibbiḍ ara ṣṣeḥ. Et pourtant, ttsuiviɣ-k mliḥ nekkini, hein. Allez, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir. Allah yesahel, aya. Ruḥ, ruḥ. Et voilà, akka tettwalim, akka teslam, Ɛebderreḥman yehder, am mi yeɛya, neǧǧa-t yehder, am mi nwala yettezzi, itteẓẓed, itteẓẓed, yettezzi, nenna-yas dayen, tanemmirt-ik, ad nɛeddi ɣer wiyeḍ, yenna-yak ur tḥemmleḍ ara ṣṣeḥ, ilaq ad neddu kan deg wayen yettwali netta, ma ulac ur nḥemmel ara ṣṣeḥ, d awal ur ilaq ara ad d-tiniḍ a Ɛebderreḥman, d ayen ara wen-id-iniɣ, d aya kan ara s-id-iniɣ. Tanemmirt.